Arena. Ve por arena, güey. Igual, gordo, arena, tío. Arena. Sí. Se lo digo a mi mamá. Mamá, te es una foto y las tetas. Ya quedó, ya no pasa. Ten. Ya no pasa. Poner arena ahí, güey. Hay que hacer un bolita de arena aquí. Pues si se nos... Ahí empiezan a juntar la arena. ¿Dónde? Siéntate, Michi, ahí. Aquí. Se la juntan. ¿Ya también? Oye, sí caliente Hola. también. Pero antes se va a apagar, ¿verdad? Michi, vamos a por más cervecitas. Yo voy. No, tú quédate aquí Yo con voy este con güey. el- Quédate No, porque yo voy. este güey va a necesitar tu ayuda. ¿Quién dice que no? Aquí. No, pero el seco. Vamos, güey. Aquí. Ya me lo agarré. No hay más. Esto. Mira, güey. No sirve. Esta ahorita se va a quemar. Huevo, ella está prendiendo. Las ramas las están prendiendo. ¿En serio cómo? Les dijo Ay, revívela. Yo estoy grabando. No grabes. Sí, para enseñárselo a mi mamá. No, tu mamá te va a regañar. ¿No? ¿Quién me regaña? Todo esto lo voy a subir a Facebook, ¿sabes? De este güey. no. Empieza a comer. Arena, güey. Porque si no se me va. ¡Oh! Estoy aquí en la fogata, bitches. ¡Oh! Mira. Arena. Ahora me tenía que ir a hacer una bolita de arena ahí. Antes de que nos vayamos la apagamos, güey, y le echamos más arena.